Dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo arahat, sroddheyo Bonobhantere dangor aoj guri ju ju. Upasok upasika lok, jara Buddho murti dan goron, Buddho murti banan, protistha goron, jara Bodhi brikko rupon goron, ar jara Tripitok Buddho bochon saban dan goron, bili goron, ar jara probojje grohon goron, hi hoide bhante sromon on, iune hoide ei Bodhi gyan lab goron. Buddhor gyan hare hoi? Lokik, lokottor Buddho gyan dui prokar. Te lokik Buddho gyan olode porokal, punorjonmo, kormo, kormo sombonde gobir gyan. Te sare arjo sotto sombonde gobir gyan olode lokottor Buddho gyan. Te abante hi hoide ami je porokal pujo kormo, kormo bichej guri, te ami hi Bodhi gyan noi? E? Na, ami puro guri no pore. Hitte? Ami je Hindu une jai nire basa basa bichej guri, ami sai bichej guri di. Hindu une yo hodokkani proman upor bhitti gurinei tara porokal punojonmo kormo upor bichej goron. Hitte 1926 salot 11 December Bharotor rajdhani Delhi sohorot Sirawala mohollat ei Rong Bahadur Mathuro gorot Shanti Devi name ekko mile so jonmo loye. Se mile sobo 4 bojor boyos porjonto hono hoda no hoi. He olor guri tare thai bile buk guri thai. Manuchchune bekkune mone hojjone boba obo. 1930 salot 4 bojor boyose te hoda milligoi. Miline mili hode, "Ma, mottun ikko nek age. Mo nekko Mathurat thai. Tar nang Kedarnath Chobe. Ta hode ta sehara dol, iye rong porsa. Ta hi hoide muot ekkan hi hoide Changma da lamba lamba dari age, gop age. Aro hi hoide ta baedi galanot ikko ajini ikko age. E? Te ama goran hoide tattun ekkan dogan age hor, ta dogano mujunge ikko mondir age." Siyeni jon hoi, pulle pulle mone gorone bile, "Ei, guro, muttun jiyen ese siyen odi ai." He sob somoi hi hoide, ei, iyen dile, ei hi hoide, ei se Mathura se jibonor hoda tulle, undi Buddho jibonor hoda tulle, jeredi hi hoide, ei se hoide ta bap mai doctor idu nejeyon. Doctor porikke nirikke hode, doctor je hode, "Te tor ki somossya?" Doctor je holode, hode, "Doctor babu, mui ago jonmot hode bari durbol elung hor. Te mui hasolot jeinei je, ei hi hoide more operation gurinei guri, more mo pobo oye. Pobo onei, te mui hi hoide mojjong." Hi? Te siyen jon hoye, te doctor je hoide bile, "Na, iyan hi hoide, sigon sagon somossya noi. To ar ekko bor doctor degaboi." Te indi dege se, undi dege je hissu noi, je sini hoi thai. Te jeredi bile hi hoide, iya, oi 6 bojor boyose iskulot bhorti guri don doi. Iskulot bhorti guri dinei te ta mile somaj dinei hoi hoi, "Bhai, mottuni ikko nek age, mo nekko Mathurat thai, tar nang Kedarnath Chobe, ta sehara dol, ranga sanga doge dage, ta baedi galanot ikko ajini age, ta hode tar ikko ekkan habor dogan age, ta dogano mujunge ikko mondir age, ama goran olode hode hi hoide olotte rong." Ei sini jon hoi, ta somaj dinei bile te bile kek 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 guri ason. Karon 6 bojor je mile sobottun ikko nek agede. Te hintu mone porane hoi, ta nekko hoda. Te sunye tara matecche. Lala Kishan Sahab. Te bekkani pijor dar gure nam de loi lai loi. Te Kedarnath Chobere dege sedan sidi likke. Se sidiyan pene pe, te se hodan hi hoide oi Kedarnath Chobe, Tar ekko hutto bei. Kanjimol, hi hoide Chobe, te Delhi thai. Tare hoba diye. Bei, jade, ei hi hoide iya, Sirawala mohollat bile hi hoide iya, ei Rong Bahadur maduro gorot, to buji, ei Lugri Devi, ikke bile Sandi Devi une jonmo loi onek saoja. Te Kanjimol hi hoide Chobe, te sebatte jeye. Jeyeyo jor lungegoi, daba dire je hi hoide, thengani aja pode dojjegi. E Kanjimol, tui idu elede, e? Te tui idu icchucche? Te hode se iya, a tui more heyre sinoj? Are tui more no sinoj ne? Mui do to buji hi hoide iya, hi hoide, to da Kedarnath Chobe mokko, hi hoide iya, Lugri Devi, esere hoi. Te hode tui more heyre sinoj? Hode, ha, tui hi hoide more ekko hi hoide tulsi mala, iya, ekko boksi tum more nei? Oh, te sini jon hor suni sunai, te tar dare hoba digoi. Da, tui ekkena ei mile sobo sagi. Mottun do diro bicches loye, ibe hamakkai buji, Lugri Devi. Te se 1935 salot 13 November Delhi lungegoi. Te Sandi dai do jigi. Jene jene purisoy dile ode, oi ta bor bibe. Baburam Chobe hode mui olonge ton ekkor bor bei Baburam Bahadur Chobe. E? Oi ai. Baji gele no hotte de. Tui do mon ekko Kedarnath Chobe. E? Te sini jon hoye. Te accha hi hoide, tui je hi hoide monek monek hor. Te hi hoide ta ama ghor hi elo hode? Hode, ama gorot hode hi hoide, iya, ei, mane hi hoide, anye hi hoide, iya, ei, iya elo. Omuk jagat hi hoide, udonot hi hoide, iya elo. Ei hi hoi? Ei, hua elo, surung hua elo. Mui siyottun protidin pani tuli tuli gadong. Ama goro hi hoide rongan olode elo. Ama goran dotola. Dotolat omuk jagat hi hoide tenga baksu elo. Mui se tenga borei didung. Ei senjiri. Te hi hoide iya. Te accha, thik age. Te aro sa te tui jekke sini hor, te bidire nini ni, te to aro onek pijor gojje goi. Pijor guri garai, te sini bekkani pijor dar guri garai, te hode, te jekke bare niyelelli, te jekke bare niyelelli, te se hode, accha hi hoide iya, mottun dibe po oyon do, ikko mojje, ikko bajje, te hode hi hoide iya, mane hi hoide se pobor, te se pobo nang je bacche sibe nang olode Nobonit Lal Chobe. Te sini ebar hadaile hotte, te tui do more hoda doi. Mui molle, mane tui ar mong no lobe bilinei ai. Te to hi doi, to hodan tui do ejar ai pajjoi. Te sini lege tui more khoma guri. Iya, mui to hodan hi hoide rage no parong. Hittey? Hode hi hoide iya, hode hi hoide iya, pobore mui gai gai samele gore no jongor. Baddhone mui arekko mok lobeyong. Te siyan olode oi hi hoide iya, Lugri Debir jonmo olode 1902 salot. Te hi hoide 1912 salot 10 bojor boyose, te ei Kedarnath Chobir uddisse ta abe boudi. Te oi Kedarnath Chobe te age ekko mok loye, se murini muri ei Lugri Debire loye. Loni loi, te se hoide hi hoide iya, hi hoide hoyek bojor por ekko guro oye, hospital-ot operation baire don loi, sibe mora. Te 1925 salor 25 September arekko guro oye, titiyo sontan oye. Sibe hospital-ot baire guri don loi, sibe jeda. Hi hoide October 7 tarik osuk oye, te October 5 tarik mojje. 1925 salor October 5 tarik mojje, oi 1926 salor, te se hoide hi hoide iya December 11 tarik, oi Delhi jonmo loye goi. Te ei sini sunine suni, te hi hoide Mahatma Gandhi dakke. Pijor gojje sini bekkani. Pijor guri urai, te Te se oden hi hoide iya, ei hi hoide rajnitibid, sangbadik milinei mili, ei hi hoide 15 joniye todonto goton guri di. Te sibe somare, siuno somare te Lokki Dibire, ei Santi Dibire yo, te se muturot padiye. Train guri padiyon. Jon bile hi hoide iya ei train-ottun lammon loi, te tanga gari, oi hi hoide gora garit utton loi. Ei se hoide pode dinei dene jak, bae jak, dene jak, bae jak, dene jak. Hudur jiye, ei iyen hoide hi hoide ama goran. Te hi hoide ama goran, iyen do rongon bodoliyon hor. Iyen hi do ama goran? Oi iya dile dega gurinei guri, oi Santidi, iya Santidi jini jini hoye, te idu ene he rongan bodole diye, no sine para. Ei hi hoide iya, ei, mane hi hoide hi hoi? Ei, oi, hoboi ai. Hoboi madi jabe di. Se uguredi gaba iye libi diye. No sine para. Te aro oi tal je ki te, je baksubot, tenga baksubo hi hoide te tenga thoi. Se tenga baksubo hi hoide, mane hi hoide, la, la, ulo, pele digoi, unyo te pele digoi, no sine para. Kintu te siyot jeyo sinye goi. Iyan hoide ama goran hoide. Ei hi hoide rongan bodoliyon de hor. Ei, se olode rong to onno rong guriyon. Age hintu olode rong elo hor. Ei, te lambeyo, ekko at gurucche manuj, sibere jeyo, salam gujje goi. Ibe hona? Ibe hode mo bijur bo Baburam Bahadur sobe. Mane te dikke soye. Aro ho bidire somme goi, te ta sor bo dikke. Sibe je salam gujje goi. Ibe hode mo sor bo. Ei jeno ta ma ba so be bekkun de jon thik thik porichoy guri de goi. Te se hoden hi hoide ei ya. Te dibure, te hode, te aro hi hoide, iye, dotola utte goi. Hode, ei ja, ei baksubot mui hi hoide, mo habor sore tudung. Ei baksubot mui hi hoide, iye, ei hi hoide, ei hi hoide, sona ani tudung. Iyot de mui tenga uduyonge hor. 50 tenga tuyonge manuj gurinei. Mor jani ekko morot po ole, mui hi hoide, iya, mondirot dan gurim mui, manje sire mui gurinei. Te sanne nei siyot tenga. Te hi hoide iya oi iya pijedi sanne oi Kedarnath sobe mui dile jene je sunyo godo. Te se jaga loi tenga toye mui na te muri jana poredi te se oden se iyebo mo saoranire peyon. Se manuj guri toye de siyen. Te mui siyen mondirot dan guri dong sibe. Te sini bekkani horikke horikke guri arai. Te se oden iya Delhi dinei ai. Te tara se oden hi hoide iya Mahatma Gandhire hoyon de. Te siyen bekkan hi hoide paper pelaj guri don. Paper pelaj guri dinei di ei se iya, Europe, Americar pondittune te tara jan. Ei Santi Devittun ja porikken je jachai bachai goron. Te oi Mathura jeinei je, siyeni hi hoide porikke porikke goronne one noi. Sande, oi jidukko pondit jiyon, mane hi hoide iya, ses porante uttor donne, oi, mane Santi Devi ja ja hoi, Mathura jeinei se loge angodi, sini bekkani oi. Ei mane hi hoide jidukko jatissor gyan somponno, mane hi hoide iya, ei guro jonmo loyon, siyono moddhe sobche ei Santi Devir ghotonagan oi nana angle-ottun hi hoide gobesona oye. Siyen besi alon sristi oye. Te ei se tara hi hoide iya ei siyenor bhittite tara Hindu-une honne ei Santi Devi je agedi Lugri Devi elo, iyen jajjolo proman oye. Tahole hi hoide atta je omor, iyeno promanito oi. Tara honne atta age, poran age. Ami jiyen, mane tara iya kormogolo gyanan ai. Porokal puno kormogolo gyanan, tara se gyan se baja baja. Siyen Buddho gyanor moddhe no pore siyen. He? Te Buddho gyanot hi pore? Ei Tripitikotte mui je hodani hong, oi hi hoide, iya, deho mono hodani hong bo, ei je bek hodani ei Tripitikkonot agede. Hi? Bhogoban Buddho dhyan sadhana gotte gotte mon chitto sthir ekagro gurinei, mane gobesona guri sade, manuj ekko kon kon upadane toiri, prithibi dhatu, apo dhatu, tejo dhatu, bayu dhatu, pujjo Bonobhanter bhasai agun, pani, madi boi loi toiri, sok, nak, kan, muk, deho. Ei poncho indriyo songjukto dehoan ami matri gorottun pei sosanot pele je ek hottayo porale no nejei. Ei jonmottun pei ei jonmot pele je. Barer madi, bitorer madi, ekoi madi, barer pani, bitorer pani, ekoi pani, barer boyer, bitorer boyer, ekoi boyer, barer agun, bitorer agun, ekoi agun. Bairer agun, pani, madi, batas, mui noi, mor noi, mor poran noi, nirbektitto, non personal. Ei bitorer agun, pani, batas, mui noi, mor noi, mor poran noi, nirbektitto, non personal. Ei iyen hi hoide, mane ai, boiyon purine puri, ei boiyon purine puri, bhabona gotte, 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 atte rede ei hodan buji udi. Mui do ekkuni jeje, goda Tripitok hoi puribo. Kintu iyen bujte gele, somo hoda baje. Mane hi hoide uju gorot gele, ei, ecche si hoide satri jugo olung. Satri jugo ole ei boiyon purine bhabona gotte te ekka ekka bujongotte. Hi? Hodotte gide ekkuni je bekkani hobor. Se bujode goi more to bujo lakke. Hi? Te hi hoide ei, te ei Buddho ebong Orhot Bhante solone, mui noi, mor noi, mor poran noi, te buluk de bole bidya. Ami suli de mui oi, mor oi, mor poran oi, mo sokko, mo hanan, mo nakko, mo muan, mo attan, mo tengan. Ami suli de mui mui mor obidde loi. Te obidde loi sulile, obidde hoite mane hi hoide trishna utponno oi, trishna hoite kormo utponno oi, kormottun duk utponno oi. Te ami hi te obidde loi suli, te amar monot hitte duk no ebo? Ei, ui pudo pani, janye sob somoi hurururu degi, ismile aro pani. E ama monot do sob somoi tumi bhabona gurile hobor peba. Monane bana hi, mui, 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 tui, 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 te, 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 bana bektitto arop gurinei hodani mane sinte gorede. Ama monane, ama monot jedokkani sinte utponno oi, bek sinteni bektitto arop gurinei, mane bekti pudgol, bekti pudgol ijebe sinte gore. Jar phole bekti pudgol sinte gore, te se hoden ami duk pei. Hi? Te hi hoide, mui iyen sang, no pang, mui uan sen no sang, iyen peyong. Te mui se mane se bek do sob somoi amar duk pei de. Ami sen olai obidde loi juli hine amar sob somoi dukkani thai. Te Buddho boro bhante tara bidde loi solon, mui noi mor noi tara upolobdhi goron, te tara hi hoide dukkani no thai. Sogodi ja rup dege, rup anubhuti, hanodi ja sobdo sune, sobdo anubhuti, nagodi ja gondo pai, gondo anubhuti, jiledi di horai, rosa anubhuti, hi de sugu sporso anubhuti, ei pach prokar anubhuti iyeniyo bad pile open aguno dokken guri utponno oi, bilupto oi, utponno oi, bilupto oi. Ekka kono iye sthir guri no thai. Iyeniyo ei jonmottun pei, ei jonmot pele jei. Iyeniyo hi hoide iya ekkano mui noi, mor noi, mor poran noi, nirbektitto, non personal guri Buddho ebong Orhot Bhante edoge upolobdhi oi. Sedoge upolobdhi gorana bidya, ami upolobdhi guri tar biporit obidya hi? Mui oi mor oi, mui degongotte, mui sunongotte, mui baj pangotte, mui pide pangotte, mui mide pangotte, mui duk pangotte, mui suk pangotte. Ami sadharon manuj mui mui mor mor se onubhuti ani. Ei senollai ami suli obidde loi, Buddho Orhot Bhante bidde loi. Sogodi ja rup dege, monane siyan grohon gore. Se hanodi ja sobdo sune, monane siyan gorone. Se monane ei iyeni ami, ei sintir bisoyan ami ei jonmottun pei. Ei jonmottun je bisoyan pelong, se bisoy loi ami bibhinno jone bibhinno dokkene sinte guri. Ei sinte gorar dhoron hacchega sobabban, Buddhor bhasha sanskaran, otit chitto otit jonmottun pei. Sajerokke bhantere bekkune di sogodi song song guri degor, ta hodani bekkune song song guri di hanodi sunor. Kintu bidire bidire jar je sobab, se sobab onusare, ja sobab onusare bibhinno jone bibhinno dokken guri sinte goror. Ei sinte gorar dhoron hacchega sobabban, sanskaran, otit chitto otit jonmottun pei. Bhogoban Buddho hoide je chitto utponno oi, se chitto bilupto oi. Bilupto sinte honotte joma no thai. Se bilupto sinter karone thik se sinte punorai utponno oi. Ei puno utponno chittobot bilupto sinter hacchegan jade oi. Ei hi hoide, iyebo mane hi hoide, chittobo no jai. Chittobo utponno oi, bilupto oi. Te siyan karone je chitto utponno, se sintanot o bilupto sinter hacchegan jade. Ei bilupto sinte loi punoutponno sinte no so so, no so oyo. Te boiyun purile sikke baje tumi. Soyong sibe noi, je bilupto oye, se sittoboyo utponno no oi, ar binneyo noi. No so so no se, soyong sibe noi, judeyo noi. Ei hodan boiyot purinei puri, mo monane ekkore no mane. Sibe soyong sibeyo noi bile judeyo noi. Se anye hoda. Ama monani bari pondit sala. Hi bari sala hobor po? Buddhore bul dhore de. Ba. Ama monani ye Buddhore bul dhore de. Buddho ye bul oye odi. Hi? Oi, iye dokken de. Ikko dayok elo pijor olotte. Bhante, hi hoide? Hi hoide bhante une? Te hi hoide iya, ei borsa halle hitte hi hoide iya, jini bai hi hoide, mane hi hoide iya, no jan, no beran loi. Hi? Ye, hitte olore ekkan jat thamni. Ekkan hi thamni. Te ekko bhante bile bikke guri dilo de. Iye do hor ubosok. Ei saun bado macche jumot mambara okto oi. Te totkalin Buddho amolo bhante une ei je saun macche, saun bado je redot jumot se mambara sur gora jan. Mambara sur guri no paron para. Ei, ret ole hi hoto nigili no paribe. Ei se Buddho se bebosta an di. Te ibele toro tari holode ni, se dayokko de, "Ah, Buddho do ekkan bul gojje. Iya, jum do jaro bidire. Otte otte dino do hi hoide, hi hoide giro sara guri thai. Jumo do hono manuj no than. Te jani ye dido, ei bebosta dido. Mane sar bade borsa bajo somoy ye hai. Dine rede honote nile de no paribe." Te thik golo ne. Te bana rede nile pari hoye. Ar dino nigili parile, ar dino suri no paro noi. Je jumot manuj no than. Te to bul gojje. Se dayokko jemon Buddhore bul dojje ai. Ama monane yo bana Buddhore bul dhore de. Buddho iyen no, iye se, mane bul oye, ol bul oye. Ei je, mo monane yo, mane je, mane mani no pare, Buddhore bul dhore hi. Noi judo obo, bostu niyome joy de ma, noi judo obo, noi ekkui obo. Te sedanot siyan Bhogoban Buddho hoyede ni, "He bhikkhugon, debota, Brahma, munussogon, hoi sachchotbadi on, noi ucchetbadi on." Sachchotbadi, sachchot atta, hoi no jai, guli no jai, ekkan poran age, atta age. Siyen o hi hoide, hille je sinden utte, icche se sindiyan. Sachchot niyome yo siyen ek hoi, bostu niyome yo, hille jiyen bilutte yo, iye duppe goi, icche aro siyen utte oide. Bostu niyom, bostubadi niyome ek hoi. Kintu Buddho niyome, Buddho hode ego noi, binneyo noi. Ei iyen mante mo monan hub kosto peye. Bohu gobesona guri peyong. Gobesona gotte, gotte, gotte atte mani pajje mo monane. Buddhor ei hodan, "No so so, no so yo." Te ikke abar hi hoide iya, mudo hi hoide iya, ei bibhinno dhoronor dhormo boi porong, ei bibhinno dhoronor boi porong, bigyano boiyo porong mui, se, ei ikke abar hi hoide quantum hi hoide podartho bidya onusare, mane ai, siyan mante aro oti sohoj aro. Kiya? Hi hoide quantum podartho bidyar jonok Max Planck-e hoyede, bostur khudrotomo ongso poromanu. Poromanu kendrosthole nucleus. Nucleus ede proton, neutron, electron se kona gurodon. Ikko protonor poriman hoto? Ikko balu konare 200 billion bhage bhag guri ek bhag joto toto. Se ikko protonor kona, sibe kona noi, shoktir package matro. Se shoktir package-o bohu khudro khudro ongse bibhokto hon. Tara siyen quarks hon. Ei se quarks-un poromanu kendrottun hiri nigili jan, hiri soman nei. Acchorjo bepar hoide nigili jiye hudu jiye hudu nei. Icche ko hudu icche hudu nei. Je sobabbo nigili jai, poromanu kendrottun, se sobabbo nide, se sobabbo somai aro, se shoktiyan. Hudu jiye hudu nei, se hudu nei. Ei Max Planck-e hoyede, ei poromanu quarks-o shoktiyani loi amar mon chittor chetona shoktiyani same same. Iyeniyo monanotte free guri nigili jai, free guri je sobabbo somai, ei same same. Ei se te hoyede, আমি মনে করি চেতনাই আদি, চেতনাই মৌলিক, চেতনা থেকে বস্তুর উৎপত্তি। Bhogoban Buddho chetona bostur utpotti no oi. Te hoyede bostu tar dhormoan ek dokken, te poriborton oi astik niyome. Nam ta sobabpan ek dokke, te poriborton nastik niyome. Hi? Astik niyom hi? Doian, duttan doi oi oi. Je se doi ole oiyo, dudor upodanan je se doianot age. Poriborton oye de. Doianottun magon oi, magon ole doior upodanan je siyot age. Magonottun ghi oi. Ghi ole oiyo, je se magonor upodanan je siyot age. Ei bostu poriborton astik niyome, mon chitti niyome, nastik niyome. Hi? Mane hi de bilupto, bilupti, bilupti. Honotin nei ar. Ei se karone ei mon chittobo, mane hi hoide je chitto bilupto oi, se chitto honotte joma no thai. Se bilupto se punorai utponno oi. Bilupto se karon, puno se karjo. Karon, karjo, karon, karjo, karon, karjo. Ibe onontokal probahito obo. Ei protiti chinta tar ekka udik karone, se karone udik karone. Adi ei chetona hokke utponno oye, hoi de, hoi no pare. Ei adi onto birodho chetona probahor maddhome amar pap punyo sriti probah probahito oi. Ei pap punyo sriti probaho, ibeyo mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei hi hoide, ei hi hoide bilupti karon, punoutpotti karjo, karon karjo, karon karjo. Te eccher ei ghotonan judi muri hodelle mor idu dudu de oi. E beboharik bhasai hobakke Sajarukki Bhante Bablu babu gorot jeinei je desona dir je punyo oye, se punyo loi sorgot jeyegoi, sorgo suk goreloi. Se beboharik hoda siyan. Kintu paramarthik bhabe hobakke, Sajarukki Bhante Bablu babu gorot jeinei je desona diye, je desona gor sompadito oye, je sitto, se sritiyan muri hodelle idu dine udi, se chetona probaho ikke sorgot utponno oyegoi. Dibbo chokku bigyan, dibbo soddo, dibbo ghrano bigyan, ei sini utponno olode. Ei beboharik ba paramarthik bhabe kormer karok nai, kormer pholoboktao nai, kebol kormo ase, phol ase, etai hai sommok dorson. Ei digile te kormo pholo dole dale jane de, buje de. Protiti tar hono ekkan hi hoide chinta, hono ekkan hoda, hono ekkan ham, mane hi hoide tar ban no jai. Bekkani suk dukko ihokale porokale bhog guri pai. Mane ei Buddhor kormo totto niyom onusare. Ei hi hoide se chetona totto niyom onusare ai. Te ei senollai uttarai kormo pholo ba iye bekke gorone jukko bile ei ek sono padattun arek sono jani puruk guri par oi, ama atta ano seri par oi. Tar bekke gorone. Buddho Bhagabane hoide atta bicchej gurile kormo pholo bicchej no eje. Iya, je atta hoi no jai, guli no jai, se attare pap kormo heri kulusito guribo, punyo kormo heri purisuddho guribo, siyen bujo no jai. Kintu ei chetona bilupti puro chetona porar maddhome ei anjiri kormo sompadito oi, ei sere phol utponno oi. Ei senollai Buddho unor kormo pholo somare gyan lab gorana, mane siyan judo, ar hi hoide Hindu unor sei somosto jatisor gyan somporke siyan ei se giya, ei mane gobesona gurinei siyan hi hoide upolobdhi gurinei se bichar gorana judo. Se tara iyenot atta dharana thai. Kintu Buddho gyanot atta dharana no thai. Bana kormo ebong phol. Bebare kormo phol agede. Bek hi hoide paramarthik bhasai karon karjo agede, karon karjo agede. Ei anjiri sinde gurile te sade o. Ibe do bana hi hoide, ei mui ibe hi, mui honna, te upolobdhi gorede, bohut se chetonar somosti. Mui olonge bohut chetonar somosti hi? Ei sogode rup degor, rup sonchetona, hane sobdo sonchetona, nagodi gondo por, gondo sonchetona, hi hoide jiledi tijedi hobor pangor, roso sonchetona, hiri sugun sporso sonchetona, monedi sinde guri parongor, dhormo sonchetona, edokkani chetonar somosti olode mui ibe. Mui ekok nei, ekko nei. Ui hola gaccho sar togai pora bile. Hola gaccho saran hubot? Prothom pagana ojodela, norom norom. Ditiyo pagana norom ojodela, tritiyo pagana norom ojodela, choturtho pagana norom ojodela. Sen hotte te bego song moddhe padol guri sigon guri ekka hola bar de. Siyen milile sar nai. Ei onubhutiyani, chetonani, Porikke nikke guri sele, ekkano mui noi. Te upolobdi guri oi. Ei mui noi, mui noi, mui noi, mon mui noi, mor noi, mor poran noi, mui noi, mon noi, poran noi, te dukko onatto bhabona gotte, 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 gotte. Jenya tar bhabona meyadkal puro oi, ei je ta monottun te mui mor dharana ekkore muji jai. Hurobo boda parile, janye ki hoide, huri beddin umde bole, gai gai son. Ei de, ei heyan to haje mui noi mor noi. Ei onubhuti eniyo, eto prokar onubhuti eniyo, chetona somosti eniyo, iyeno bekkani ek porodo no porikke nikkere, iyeno mui noi mor noi mor poran noi, mui noi mor noi mor poran noi, onitto dukko bhabona gotte, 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 jenne tar bhabona puri noi, siye ta monottun mui mor dharana ekkore muji jai. Mastor babu blackboard-ot ligi dile, ei hi hoi, ei hi hoide iya satro unore hoi, "Lego, poro," ligi puri purele, jere duster-ano muji fele de. Muji fele dile, te se hodani hi hoide, siyen jani te jani muji fele de, "E mui noi, mor noi, mor poran noi," se meyadkal janye tar puripunno oi, ei je ta monot jere de mui hoda muji jai. Te ekka orohot oi. Orohot ole tara hi hoide orohode gum jele paron, gum no jele paron. Gum jele taratari klanti dur oi. Maje maje klanti dur guribatte tarayo gum jan. Gume, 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 gume tarayo ama dokke nana hoide sobona degon. Se sobona, sobona yo mui mor ei dharana tara mon chitte sinde sroda no jage ar. Ekkore muji oi ta ibuttun. Ei mui mor no thele, te hi hoide, tar hi do ohongkar no thai ar. Mui totto dangor, mui to song song, mui to se dharana no thai ar. Pujjo Bonobhante Budi Balonde hoide ibo, "Budi Bal, mui tottun dangoro noi, mui tottun sigono noi, mui to song songo noi." Ohongkar no thele se tulonamulok ta gyan tattun no thai ar. Jokkon no ohongkar thai, jokkon mui be thai, tokkon ohongkar thai. Manuje dibe mabe. Mui tottun ei harone dangor. Mui tottun ei harone sigon. Mui tottun ei harone song song. Ama mone sob somoi tulonamulok gyan lage daragai. Mui mo dharana thele. Ei mui mo dharana thele, mui tottun dangor, mui to song se je gyan thai do. Mui tottun dangor do. Tumi sob manjo age dile hoda hobe. Sob manjo di no paribo. Ekka tolon tolon mono duk pei. Mui tottun sigon do. Tumi dui me guribe. E dui me ekkena mono duk pei. Ei mono duk pele banye sinde, banye hoda, banye asoron guri pele. Nijeyo duk pei, poribare duk lage. Ihole duk pei, porhaleyo duk pei oi. Ei dugor chokro gure rai gure de. Te mui mor no thele, te se dattun hi hoide, tar se tulonamulok gyan no thai. Mui tottun dangor, mui tottun se no thai. Te je hodo jat, taro mono duk no thai. Te mono duk thele, te se banye sinde, banye hoda, banye sinde, sinde no gore ar. Se kormo no gore ar. Se kormo no gore ar de, jonmo grohon no gore ar. Jonmo grohon de hono dukko bhog no gore ar. De, ei ene de Buddho gyan. Ei Tripidogot ei Buddho gyan ene agede. Te senotte ai. Iyeni do mane hi hoide oi, mane hi hoi? Ei Tripidor gyan olode, ei hi hoi? Srutomoy gyan. Bhante ba pondit dayottun suni suni boi purini puri gyan lab gorana siyan srutomoy gyan. Te sintemoy gyan. Tui ja sunnoi, ba pujjoi, siyan dole dole porikke jachai bachai guri sana, oi ne noi, oi ne noi, sai sana. Siyan olode sintemoy gyan. Te bhabonamoy gyan. Bhabona gotte gotte te hi hoide, se dole dole nijo deho mone upolobdi gore hoide. Mane hi hoide oi sintemoy gyane oi ekkena se oi iye loi sai para. Se je juni alo loi dhormo ni sai para. Sintemoy boi purinei ho, bhante don de, pondit de, desona sune, se juni alo loi sai para dhormoan. Te hi hoide oi, te oi, te iya, hi hoi? Sintemoy gyan, gobesona guri se bujo upolobdi gorana oi, se olode batti alo loi sai para jinissan. Mane setto esposto guri dege. Te bhabonamoy gyan olode ekkore hi hoide brang brang rot badile janye poriskar guri de, ei jere degede. Ei jere bhabonamoy gyan te mane ar hi tar honottedi ar ondhokar no thai, obidya no thai ar bek poriskar oi jai. Kintu Bhogoban Buddho hoyede age ei srutomoy gyan no piye gurinei, Tor hene sintemoy gyan utponno obo? Sintemoy gyan no peye gurinei hene tor bhabonamoi gyan utponno obo? Sen ole age ei boi pora pore. Banittun dhormo desona suno pore. Upasok upasika elo. Tumi do iye goro, ham goro. Ham do, ujuro do gele, ham no gurile hene obo? Se ham gora pore goi. Te ki mui homme ade, te hi hoide iya ei, je jekke thangore, bekkune somara suri no thangoribe do. He? Janye hi hoide iya amar, oi hi hoide amar, janye hi hoide sorkare suti dileyo, goro hi hoide iya, goro dai dai suti no dede hono hono somoy. Sini jebai di. Bekkune ek somoy thangana sombhob noi. Je jekke thangore, sekke ekkena tumi hiyongot jeyo na. Hiyongot jeba, Buddho bondona guriba, bhantere bondona guriba. Te bhante bondona guri gurai, te hi hoide, ei hoba, "Bhante, modde ekkan hi hoide janibar agede, tor somoy obo ni?" Hi? Bhante tara udora no thade oi, te hobo, "Thik age, te ho." Hi? Bile hi hoide no thale, "Ecche mui no tharim, poredi ei." Hi? Te, a bhante hi hoide, eto hosto guri gelo, siyan no pelung. Te jeni hi lab olo? Ah, Buddhore bondona oye, bhante punyo oye do. Aja, a ta sara aro hi hoide, hijuri paribe do. Bhante, tor hi osubida, hi lagbo ne nahi? Se do hijuri paribe. Te tumi jeni ekkena yo, hi hon no jane. Mane, iskulot jemon ja pore, ei je satrobo regular iskulot jai, iskulot jele mattochittun hono ekko maje ekkan ekkan sigegoi. Ei je upasok dak dagine hiyongot jan, ei tarayo icche ekkan hi lege tara sigon no do. Te atte te monan hi hoide gobirot pore.